Kako je nastala ova ideja o lavirintu? Samo ideju je za svega nekoliko minuta imao gospodin Goran Srejić, koji je rešio da taj lavirint izgleda baš ovako kako izgleda. Kada je kupio zemlju, to je bilo polje suncokreta i onda je on rekao da ovde će biti lavirint. Znao je kako će to izgledati i zamislio baš onako kako želi da to bude i zaista i danas tako jeste. 10 godina kasnije, sada je završeno. Šta možemo sve očekivati od ovog lavirinta i koliko je izlaz teško pronaći? U sklopu Bora Lavirinta je sam lavirint, znači na 7000 metara kvadratnih, 5 zamkova na naduvavanje, tu je mini golf teren sa 18 rupa i tu je jedna, da kažem, originalna igraonica, zaista takva ne postoji za sad u Srbiji. Koliko je teško naći izlaz, zaista individualno, moram da kažem, deci treba manje vremena, od pola sata do 45 minuta, starijima možda i sat, starijima, mislim, osobama u zrelijem dobu sat i po i tako. Da li postoji neka pomoć u lavirintu koja nam može olakšati da to uradimo za što kraći vremenski interval? Sa jedne strane su same mape koje se nalaze, pa onda možete vi sami sebi da, aha, dobro, sad se tu nalazim, imate tačku gde se tačno nalazite, onda kažete sad ću ovde levo, desno, sami rešite sebi zagonetku. Možete takođe da se javite stražaru koji se nalazi, ja ne znam da li se vidi na kuli iza nas, i onda mu se javite, onda vas on vodi, da vam malu pomoć, a ako zaista baš želite da kažete ja hoću da izađem sada, onda su tu redari koji šetaju kroz lavirint i onda im kažete, zapravo oni su u majicama Bora Lavirinta, vidite ih i onda im kažete možete molim da mi samo pomognete da izađem, naravno nikakav problem. Radimo samo vikendom, subotom i nedeljom od 11 do 18 časova. Ovaj lavirint ima najdužu stazu u Evropi, koliko sam ja razumela. 3,5 kilometara staze, tako je. Po stazi je najveći, pa i po površini, tako da je jedan od najzanimljivijih i trenutno atrakcija u ovom delu Evrope i u cijeloj Evropi zapravo. Ovo je ulaz u lavirint. Izlaz je samo jedan. Nisam dovoljno hrabra da se samostalno upustim u ovu avanturu, zato sam pozvala moju drugaricu Anči. Stiže tvoj Anči u pomoć. Baš si brza, drugarice, hoćemo li? Ajmo. Mislim da ovo je jedan pravi izazov, ja ne znam kako ćemo, ne, nije to. Upravo smo krenuli slepim putem, slepa ulica, ovde ne možemo. Možda ovo može biti od pomoći. Misliš, a? Pa ne znam. Možemo pokušati. Kako ti se čini? Čini mi se da smo se izgubila, iskreno. Stvarno ne znam kako ćemo mi naći izlaz odavde. Samo mi i ptičice. Šta je ovde? Mislim da smo na dobrom putu, jer ovo zvuči. Kako znaš? Evo ga zeleni most. Ja mislila sam da je ovo mnogo lakše. Slepo. Iskreno ti kažem, mislila sam da je ovo mnogo lakše. Misliš da... Ovo je slepo. Slepa ulica. Jo, već smo se izgubile. Tu smo došle malo pre, ali tako? Čekaj. Ne, sad se vraćamo nazad, vidiš, došli smo do ovog žutog. Pa jedino da prođemo kroz ovo grnje. Znaš šta, već mi se vrti u glavi, čoveče. Meni nije dobro, jesi ti ponela vodu? Ne, nemamo ništa. Ni sendviče? Ni sendviče. Ti nisi normalno. Pa mi ćemo ovde ostati satima, ajde beži. Požuri! Što pre? Dokad radi ovaj lavirint? Gubimo se, sad stvarno moram skoncentrišemo. Šta misliš, kuda? Ajde, kreni vama. Sada ćemo ovde desno. Šta ti misliš? Ajde, pa ajde da probamo. Ali evo ne možemo. Šta da radimo? Evo i ovde imamo desno, imamo 2 puta desno. Sada, jedan je slepi. Ovaj je slepi. Dobro, tu ne. I ovaj je slepi. To je slepi. I šta ćemo sad? Pomoć! Izgubila sam se. Ovde nas niko ne žele. Neka pomoć ovde nešto. Ajde, otvori onu mapu da vidimo šta tu ima. Evo ga, ljubičasti, dođi, dobro je, ćuti. Ljubičasti most je osvojen. Ostali su nam još plavi, crveni, žuti i zeleni smo prošli, zar ne? Iako se nismo popeli na njih. Ali zapravo, mi moramo da izađemo kroz ulaz, tamo gde smo i ušli, je li tako? Da. Uff, ali rekla je žena da je neki levi ugao, kada upadnemo u taj levi, da je to zamka i da odatle se baš teško izlazi. Misliš da je ovo levi ugao? Pa ja se nadam da nije, ali jeste. Požuri drugarice, nemamo još mnogo vremena. Ajde, ajde. Došli smo do kule. To je to. Ili ipak ne. Pomoć! Pomoć! To je to, Ana. Moramo da se vratimo nazad tamo gde smo došle i da skrenemo desno i da uđemo u onaj tamo deo. Ajde da pokušamo. Ajde. Jel ti znaš odakle smo uopšte došle? Pa mislim da znam. Ajde, onda idi prva. Moramo da dođemo do plavog. Ali ovde smo bile već. Ako preskočimo, ovo je diskvalifikacija. Misliš da bi mogla da preskočiš, a? Pa možda bi mogla da prođem između. Tamo nema puta. Vratile smo se ponovo na ovaj ljubičasti most da bi pokušale još jedan put da nađemo izlaz. Definitivno, ovo je posljednji put da pokušamo. Em sam gladna, em sam umorna, em me hvata panika, napad panike, anksioznost. E pa, znaš kako ćemo? Sad ćemo da siđemo ovde i idemo okolo, ovim putem. Nemaš puta. A, nema. Pa ništa. Evo je tabla, ajde da vidimo samo kako možemo. Dobro, sad se nalazimo ovde. Još me više boli glava od ove table. Znam šta ćemo, idemo ispod mosta. Pokušavamo da prođemo ispod ljubičastog mosta i da tako nađemo put. Ja mislim da je ovo... Da savršimo ovaj težak lavirint. Ajde, ajde. Ana, stigli smo na plavi most. Jo, napokon! Uvek treba probati više puta, definitivno zaključak. Tako je. Nalazimo se nekako, mislim da smo pri kraju. Mislile smo i prošli put koje nismo bile. Da. Definitivno više ne mislimo. Šta misliš sada, levo, desno ili pravo? Ajmo pravo. Pa naravno ti. Pogledaj, stigli smo. Ja mislim da je ovo poslednji most. Ja sam sigurna nekako, jer narandžasta boja me nikada do sada nije izneverila. Ja sam mnogo gladna. Joj, ja jem što sam gladna. Ne, ajmo tamo. Ajmo ovamo. Čovek pomisli, ono, došao do kraja kad ono početak. Ana, stvarno mi se sada čini da smo na kraju lavirinta. Ajde. Da li mene oči varaju ili je ovo... Stvarno izlaz. Drugarice, mislim da treba da požurimo ka izlazu, zato što nikad ne znaš da će nas možda zatvoriti ovdje. Šta ti misliš? Sloboda! Uspjele smo!